Assalamu alaikum. Arekkán breaking news loi házir óilam añí Arman Khan. Yíantu Camp 9 or Muhammod Rofik hoóde uggúa fuare Mastor Nobi Husen sáfor bái Bulu hoóde híbaye maijjé buli hoiyóre WYBRE ókkole elzam lagaiyé de asé. Añára tahakik gorí baade failam de yián ekkán misá elzam. Elzam lagaiyé de WYBRE hítara óilde Abul Kasim, híbar bái Abul Foyes, RSO-r Moloi Naser, Bolok B háidot mazé táke de yaba biyari Moloi Abu Sidik, nam hoiyé de iín bekkún WYBRE. Ítara bekkúne miliyóre Mastor Nobi Husen sáfor sóço bái Buluye Rofik namor fua ibáre mari félaiyé en hoi misá elzam lagaiyóre fitna sára de yían dehá giyé. Hítara aró Bangladecór gobormentoré bazar. Maijjé de yíanoré gufon rakíballa Bangladecór sorkaroré 3 kuthi thiañ diyé buli hoiyóre hítara misá elzam ókkol lagaiyé. Yaba teblet biyari iín Mog bagir dalal ókkol iíne miliyóre Bangladecór sorkaror biruddé zaiyóre de propaganda salar. Muhammod Rofik hoóde fua ibáre Mastor Nobi Husen sáfor sóço bái Buluye maijjé hoóde yían ói ki noó, híyan onorá fua híbar muk zobani ki hoór yían onorá fúni soó. Barakatuhu. Añár nam Rofik, añí Camp 9 B2 bolokot táki de. Añáre zibá Bulu Mazi hoóre uggúa mari félaiyé en hoóre hóbor diyé ze, te sar añí basi así ze, te ehón thaim óilde ze, aijjar thaim óilde 9ta 39, tarík óiye de 9 tarík, 3 mac, 2025. Añí basi así, ó sar. Te toré maijjé hoiyé de yían asé na? Añáre mari félaiyé de yían noó ze. Añáre ziyán mari félaiyé hóbor diyé de yían noó. Añáre ehón dhakiyóre hóbor gán hoiyé ze, te añí aiccí. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añáre ze mari félaiyé en hoiyóre ze voice ekkán tuillé bái. Te noó elzam hodin, tuáñra ziín lagor, nirdoci maincóre. Te añáre honó honikka maijjé de noó. 3 kuthi thiañ diyé en hoiyóre, sorkarore diyé en hoiyóre, añáre mari félaiyé en hoiyóre, sufaiyé hoiyé. Añáre ítara honó honikka kessú no goré, añí ítara noó sini, zibá Bulu hoór, ibá noó nirdoci maincóre elzam lagadde. Misá hotá iín, añáre honó honikka maijjé de noó. Te baade añáre zibá maijjé hoiyé. Te añáre mari félaiyé en hoiyóre ziyán video tuillé de, híyanor mazé añí bisar sai duniyattú. Zedún Rohingya báiyain asó, beggún añí bisar sai. Te añáre honikka no mare. Añí eriya zinda, añáre honikka no mare. Añí yián duniyattú bisar sai. Nirdoci maincóre bazar de, Bulu hoóde ibáre añí no sini. Ibáre bazar de, sóngo sóngo añáre baijjé mari félaiyé hoiyóre. Assalamu alaikum. Rohingyar koumolla bálailla ham gorédde kessú maincór uore endilla zútha elzam lagilé, yián ekkán Rohingya koumolla afsúsor hotá. WYBRE ódde Mog bagir dalal ókkole kemor bútore fakka fakkai yaba besakinar thiañ loiyóre kempor bútore ze ulustol gorér ódde zará Rohingya koumor bálailla ham gorér, tarállai zútha elzam lagadde yiánor uore Rohingya koum thíyaye Bangladecór gobormentor hañsé bisargán saár. Eddúr loiyóre añár hotáre céc goillám. Assalamu alaikum.